Саас Куо Саас Куо диэн ааттаах олус кэрэ, нарын-намчы кыыс олорбут. Кини уп-уһун суһуоҕун, төп-төгүрүк харахтарын, сып-сырдык сэбэрэтин туһунан элбэх үһүйээн кэпсэниллэрэ. Арай биир тымныы кыһыҥҥы күн Саас Куо дьиэтин аанын ким эрэ тоҥсуйбут: «Ким кэллэ?» «Мин куобах кэллим, баһаалыста ааҥҥын арыйыый, эн көмөн наада буолла» Саас Куо өр толкуйдуу барбакка аанын аспыт, дэлби тоҥмут, барыта хаарынан бүрүллүбүт куобах киирэн кэлбит. Саас Куо, ойуурбут олохтоохторо бары тоҥон, аччыктаан буорайдылар, кыһын хаһаайын хоп-хойуу хаарыттан сып-сытыы тыалыттан тоҥон бүттүбүт, аһыыр аспыт суох буолан эрэр. Мин хайдах көмөлөһөр кыахтаахпыный, барыгытын кыайан дьиэбэр батарбаппын. Эн көрө сөбөрөҥ нарын-намчы куолаһын, амарах сүрэҕин кыһын тымныы, тоҥ сүрэҕин уулларар кыахтаах, баһаалыста кэпсэтэн көрүүй, биһиги бары аччыктаан, тоҥон буорайдыбыт. Саас олус толкуйда, куттанна эрээри, ойуур олохтоохторун быыһыырга сананна. Кыһын хаһаайын үөһээ хайаларга олорор диэн куобах кэпсээтэ, суолун ыйан-кэрдэн биэрдэ. Кыыс өр буолбакка айаҥҥа турунна. Хайа үрдүгэр тахсан кыһын хаһаайын дьиэтин түргэнник булла. Утары үп-үрүҥ мытыктаах уп-улахан киһи тахсан саас куону көрүстэ. Туох наадалаах тиийэн кэллиҥ? Кыһын хаһаайын, ойуур олохтоохторун көрдөһүүлэринэн тиийэн кэллим. Бүтэһик кэмҥэ тоҥон, аччыктаан буорайбыттар үһү. Тымныы тыалгын, хойуу хааргын аҕыйатарым буоллар диэн көрдөһүүлээхтэр. Оо, барахсаттар, эрдэ тоҕо эппэтэхтэрэй? Мин билбэтэҕим. Тымныы тыалы, хойуу хаары сөбүлүүллэр дии саныыр этим. Саас Куо хорсун санааҕын киллэрэн, кэлэн кэпсээбиккэр улахан махтал. Саас Куо сыалын ситиһэн дьиэтин диэки барбыт. Арай хас биирдии хардыытын аайы хаар ууллан, салгына сылыйан, мастар хаар соннорун уһулан, күөх саҕынньахтарын кэтэн, ньургуһуннар үүнэн испиттэр. Ойуур кыыллара үөрүү-көтүү, ырыа-тойук, үҥкүү-битии буолбуттар. «Саас кэллэ! Саас Куо биһигини быыһаата!» Мантан ыла сыл аайы кыһын кэнниттэн саас кэлэн айылҕаны уһугуннарар буолбут.